Settu spennu í jólin. Komið í sæl, í dag hefur verið snjókoma landið sunnanvert og él með köflum landið norðanvert en úrkomi lítið á Austfjörðum. Og ef við lítum hér á stóra kortið frá hádegi í dag, þá má sjá að það eru víðáttumikla lægðir hér fyrir sunnan land og úrkomusvæði frá þeim kemur hér upp að sunnanverðu landinu, en hér norðaustur af landinu er önnur lægð og svo er hæð yfir Grænlandi. Og þróunin á þessu er sú að þessar lægðir hér fyrir sunnan fara í austurátt en lægðin fyrir norðan kemur í vesturátt, þannig að það þéttist verulega á milli þrýstilínana, sérstaklega þó yfir landinu norðvestanverðu og það er útlit fyrir að verði nokkuð hvasst þar tíma í kvöld, nótt og fram eftir degi á morgun. Og á hitasviðinu þá er að sjá að það er tiltölulega kalt hjá okkur en mest frost mældist tæp 24 stig á Sauðárkróksflugvelli síðastliðna nótt og frostið í Reykjavík fór í tæp 11 stig en hitinn í dag náði að fara rétt upp fyrir 2 stig undir Eyjafjöllum tíma í dag. En það er hér hlýra loft fyrir sunnan okkur og þróunin á þessu er svo að það verður áfram svolítið kalt hjá okkur að mestu leyti en þó verður eilítið mildara loft sem kemur hér upp að ströndinni bæði norðan og sunnan til tíma á morgun en svo kólnar aftur á jóladag. Og ef við skoðum hér vind og úrkomu og viðvaranir sem eru í gildi, þá er í gildi núna viðvörun á hér allra syðst á landinu út af snjókomu og vindi og ófærð en þegar að líður á kvöldið og nóttina þá fellur þessi viðvörun úr gildi en nýjar viðvaranir koma hér inn á norðvestan og vestanvert landið og eru þær ýmist gular og appelsínugul viðvörun verður á Vestfjörðum tíma frá klukkan 5 í nótt og til 10 í fyrramálið. En svo seinnipartinn á morgun og annað kvöld þá falla alla viðvaranir úr gildi. Þannig að í fyrramálið klukkan 9 þá verður norðanátt hjá okkur og vindræði svona frá 15 og upp í 25 metrar á sekúndu vestanvert landið og þessu fylgir snjókoma, skafrenningur og nokkur ófærð og það er reiknað með að verði viðvaranir hér á suðvesturhluta landsins norðan til á Faxaflóa og eins á Hellisheiði en annars er gert ráð fyrir því að það verði ófært að mestu leyti norðvestan til. En vindur verður mun hægari austanvert landið og það er gert ráð fyrir að verði snjókoma með köflum við norðausturströndina og eins inn á hálendinu en yfirleitt sólríkt og bjart sunnan og austanvert landið. Og frostið verður svona frá 2 og niður í 10-12 stig. Og svo þegar líður á morgundaginn þá dregur lítið eitt úr vindinum en áfram verða þó viðvaranir í gildi klukkan 18 þegar jólin ganga í garð. En þessar viðvaranir falla svo gildi annað kvöld og það reikna með að verði nokkuð hvasst allt norðan og vestanvert landið áfram með snjókomu eða éljagangi og líklega verða ykkur snjóél hér á norðausturhluta landsins en skýja með köflum og yfirleitt þurrt á sunnanverðu landinu. Og frostið verður þá heldur minna svona frá frostmarki og niður í 7-8 stig. Og á jóladag er svo útlit fyrir að verði áfram norðaustlæg átt hjá okkur en dregur verulega úr vindi eftir þegar líður á jóladag en framan af degi verður hvasst hér með austurströndinni og eins hér á Suðausturlandi, snjókoma eða él með köflum bæði á norður og austurhluta landsins en þurrt og skýja með köflum bæði sunnan og vestan til. Og frostið svona frá 2 og niður í 12 stig. Og á annan í jólum er svo reiknað með að komi éljaloft eða snjókomubakki inn á vestanvert landið en annars staðar verður skýjað með köflum og bjartviðri að mestu og nokkuð kalt. En ef við lítum hér aðeins á önnur lönd í Evrópu þá er gert ráð fyrir því að það verði nokkuð hvasst á Bretlandseyjum á morgun og eru viðvaranir í gildi þar. Víða rigning eða snjókoma hér í norðan hlutu álfunnar en sólríkt og tiltölulega milt loft sunnan til. Og á Íberíuskaga er einnig reiknað með að verði sólríkur dagur á morgun en hiti einungis frá 10 og upp í 15 stig. Og á Kanaríeyjum er reiknað með að verði sólríkur dagur og hiti í kringum 20 stig
og í Norður Ameríku er búist við að verði úrkomusvæði frá Mexíkóflóa og alveg norður til Kanada, en bæði austan og vestan til er reiknað með að verði skýjað með köflum og yfirleitt þurrt. Og hjá okkur er reiknað með að verði hvöss norðlæg átt og gular viðvaranir í gildi norðvestan til á landinu. Verið sæl.